I went to Fry's today to make copies of a house key using this machine. This is my first time using it. Let's see how it goes. Cutting one of it's a cutting one of 3 keys.ยืนรอนะคะทำกุญแจแล้วก็มันมา copy กุญแจนี่จะเป็นเครื่อง copy กุญแจทำกุญแจอัตโนมัติกุญแจบ้าน เพราะว่าหายกันหนึ่งไม่เจอเขาบอกว่าตัด1กุญแจจาก3กุญแจอันนี้ถ้าหากว่าเราทำใช่ไหมมันก็ประมาณ11เหรียญต่อลูกกุญแจ1ลูกทำ2ลูกอันที่3ก็ได้ฟรีก็ทั้งหมด25เหรียญตอนนี้รออยู่นะคะเมื่อไหร่จะได้กุญแจได้ยินเสียงหรอ Yeah, it's like cutting one of 3 keys, so I'm still waiting. Oh, you made 3 keys? How No, much were they? $25. So it's $10.99 each, and then you order 2, and then you get the third one for free. Okay, cool. Take time. You need my glasses? It's got to cut. No. I can hear it. I heard the second ones already, but So that you don't need to keep the key in there? You can take it out? it already told me to remove my key. Yeah, so it already scanned it. Uh-huh. All right, I'll be right over here. They're finalizing. ได้ยินเสียงอันที่2แล้วแล้วมันบอกว่ามัน cutting one of 3 keys ยืนรอนะคะเมื่อไหร่จะเสร็จแน่นานมาก Locksmith Solutionsได้ยินเสียงแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ออกมา Cutting one of 3 keys 1 2 3เหลืออยู่อันเดียวUnfortunately, it didn't work. It's better to go make copies at the Home Depot.